niniak mamak nan baurek limbago batan, nan babatang cakam ka bumi, badahan cupak jo gantang, barantiang barih balabeh, babungo rimbun jo adaik, babuah kato nan bana, ka pai tampaik batanyo, ka pulang tampaik babarito. Alim ulama cadiak pandai, suluahnyo tarang di dunie, bendangnyo sampai ka akhirat. Nan duduak bacamin kitab, tagaknyo rintang jo pitua, aia janiah tapian suci, tahu di halal dengan haram, sarato sah dengan bata. Tempat bertanya bagi kita seluruh orang muslim. Hormat kami ka bundo kanduang, limpapeh rumah nan gadang, sumarak anjuang paranginan, ka unduang-unduang ka Madinah, ka payuang panji ka sarugo, ambam puruak aluang bunian, baliau duduak jo sukatan, panyayang jo pakir miskin, paibo jo anak gadang dagang. Tingga di rumah si jangkor gadiang, salanja kudo balari, sakuaik kuaran tabang, sapakiak budak manangih. Tiangnyo panjang si Ralo Lelo, tonggaknyo pendek si Rajo Bonsu, si tindiah tupai bagaluik, bandua salek kuciang malakok, dapuanyo si Ambam Puruak, biliaknyo si Puti Bungsu, dampa-dampa labah mangirap, antiang-antiang diisap buruang, jambua-jambua diambiak kumbang, gonjong rumah rabuang mambacuik. Jikok diliek ka halaman, halaman carano basa, batu tapakan kanso balariak, nan bacibuak si batuang tungga, pananjua si talang kuniang, anak janjang jilikuran, induak janjang perak baelo, anaknyo ameh balanja. Itulah ibu-ibu nan tingga di Minangkabau. Manga, salain dari mamasak, manjarum jo marendo, batanun di ateh anjuang. Jadi, jan disuruah jo ibu-ibu ko ka sawah, Pak. Basisiak kakinyo. Sekarang pertanyaan saya kepada ibu-ibu, ba mangko bundo kanduang namonyo di Minang? Lai tahu ibu salamo ko? Abialah ambo se manjawab. Kok kurang tapek, tapekan ambo, kok salah, batuan ambo. Karena ibu-ibu ko nan pernah manganduang. Iyo. Presiden inyo nan manganduang. Menteri inyo nan manganduang. Gubernur inyo nan manganduang. Bupati inyo nan manganduang. Ustad, ibu-ibu tu jo nan manganduang. Mangko tapek namonyo bundo kanduang. Sipatnyo lah tadi, panyayang jo pakir miskin, paibo jo anak dagang. Jadi, kalau jalan ka tidiang pakir miskin, isi. Kan? Nah, disasuaian jo namo tu. Pandai balega di nan sampik, tahu batinggang di nan tidak. Ha, bahebatnyo ibu-ibu tu. Satintiak santan di kuali, masak kalio sikua kabau. Sagantang bareh di tanak, kanyang lah urang sapasamannyo. Kok tamakan diraso nasi, 3 taun tainda lapa, tacubo jo raso gulai, limo musim taraso jo lamaknyo. Kanduang, niniak mamak, amai bapak, urang siak, pejabat, dan seluruh kita orang mukmin, kita mohon kepada Allah, diridai kita di dunia dan di akhirat, dan dimasukkan ke dalam surga. Sia nan paliang lamo manjajah awak Indonesia ko sabalum merdeka, Bu? Sabananyo urang Barat tu lah manjajah awak. Spanyol, Portugis, Inggris, tapi nan paliang lamo Belando. Itulah kamalangan nasib awak. Salamo ambo sajak dari SD lah gaek lo kimbo kini, nagari awak ko taruih nagari berkembang. Alun ado ambo mandanga Indonesia ko lah gaek lo ambo kini nagari maju. Iya kan? Ha. Malah ka baralek urang Indonesia ko mambuek onde-onde hanyo sarayonyo ka urang. Jan lai ka mambuek oto, onde-onde. Iya kan? Mamasak hanyo sarayo ka urang. Abang ko ndak maju-maju, takdir Allah, kadarullah, nan manjajah awak tu Bulando. Bulando ndak mau berbagi ilmu. Ndak usah ilmu nan lain, Pak. Mamasang beton sajo. Iya kan? Ndak amuah Bulando maaja ka urang awak, supayo bangunan ko tahan. Ibu-ibu kalau pai ka Bukittinggi, di Lembah Anai tu, kan ado rel kereta api tinggi. Tu pondasinyo di bawah. Bara ka gadang aia, ndak pernah takorek pondasinyo tu di aia. Sampai kini. Ado dakek urang manjua paragede, itulah di palaweh jalan. Tu urang awak mambuek jambatan, tiok tahun anyuik. Ini apa, Pak? Ciek tu buktinyo. Nan kaduo di Indaruang. Untuak aia ka masuak pabrik, itu aia batang aia nyo ampang dek Bulando ko. Alun pernah runtuah, alun pernah direhab untuak tampek lalu aia tu sampai kini. Ya kan? Kemudian ado jambatan awak ka pai ka Unand di Limau Manih. Kaum muslimin, para jamaah, ndak pernah dianyuik galodo. Dibuek jambatan di sabalahnyo kembar. Tibo galodo, anyuik. Iya kan? Kito ndak basangko buruak doh baa kualitas pambangunan, tapi nan jaleh, Bulando manjajah, sabagian arato awak nyo ambiak, tapi nan nyo bangun tagok. Bu, dahulu semen dari Indaruang tu ka Taluak Bayua kan jo lori. Atu tonggak lori tu dari basi, pondasinyo tembok. Urang punyo sawah kini karano lori ko ndak ado lai, semen tu jo kereta api. Satiok ari nyo tokok tembok tu jo panokok, dilubangi, diagiah paek, ndak talok doh, Pak. Jadi, pondasi-pondasi tonggak lori tu ndak bisa dianjakan sampai kini. Atau nan mambangun Bulando. Ha. Caliak Hong Kong, Malaysia, India. Ba mangko majunyo dari awak, nan manjajahnyo Inggris. Inggris tu mau berbagi ilmu. Atu mangko sampai kini Indonesia ko tetap bangsa yang sedang berkembangnyo. Iya kan? Nah. Manga Bulando tu tujuannyo ka nagari awak? Negara-negara di Eropa tu, Pak, ketek-ketek, Pak. Awak ko memang incaran dari urang barat tu, labiah-labiah nan maju. Di awak banyak pulau, Indonesia ciek. Belando tu negara maju, tapi negaranyo ketek. Lari lo ka Amerika Selatan, Amerika Tengah, Uruguay tu, ah. Bapak-bapak, kaum muslimin, para jemaah, penduduknyo 4 juta. Di awak lah 200 juta labiah. Iya kan? Kalau orang-orang maju itu ingin menghancurkan Indonesia seperti Suriah, seperti Irak, itu akan mudah saja menghancurkan bagi negara maju itu. Tapi mereka tahu semua Indonesia ini pasar mereka. Japang, otomotif pasarnyo kamari. Asa ado kalua oto baru, Pak, nyo utang di urang Pasaman ko. Eh, ndak urang Pasaman, sado urang Indonesia. Sabab satiok oto baru kalua, lah ado se urang awak makai, Pak. Avanza ko nyo bagi duo, bagi tigo kini. Nyo kaluaan di Avanza Raize namonyo. Avanza ko ado dulu Avanza Veloz, kini nyo bagi duo lo. Veloz ciek, Avanza ciek. Hanyo utang di urang awak sado tu. Iya kan? Ha, untuak mautang nan baru tu, nyo jua oto nan lamo, ha, pitihnyo ko nyo bayia ka DP. Sampai mati nanti utang tu. Karano urang awak indak ingin baraja. Iya kan? Pinjaik nyo bali jo ka Cino. Nah, bitu. Ado urang Pasaman ko nan pandai mambuek pinjaik, ceh. Ado, ado. Jadi, urang tahu Indonesia ko pasar. Kalau Rusia jo Amerika, tahu nanyo pasar senjata. Bara banyak. Urang awak badia-badia kalupak pisang, bisa mambueknyo, Pak. Alah agak maju dulu saketek di Sungai Pua, lah pandai mambuek badia, nyo bunuah Balando, nyo bunuah di Balando. Jadi, Belanda itu selama menjajah negeri kita, bukan kerjasama perdagangan. Bukan organisasi VOC, tapi nan nyo cari ameh. Ndak jauah dari siko dah, ambo wirid, namonyo ko. Ado tambang ameh di Bonjo ko. Ambo tanyo, "Apo ko awak punyo tambang ameh?" "Ndak lah, bekas Balando, Pak." Di lah abih ameh awak ko dinyo. Mangaji lo ambo ka Talang Babungo, Solok. Itu ado tambang ameh 70 kilo dari Talang Bungo tu. Urang nan jolong pai ka sinan, di batang aia banyak dinyo basuo ameh serak-serak. Apo ko tambang ameh ko lah urang awak manamuan, Pak? Indak, Bulando je. Jadi, nan sabana diambiak dek Bulando untuak mampalaweh nagarinyo, ameh. Ha, kini batanyo ambo ciek lai. Tapi sabanyak ko ameh di Sumatera, nan paliang banyak di ma ko? Di Bangko. Di ma? Manyabuik pantun dek urang. Didulang sadulang lai, pandulang ameh di Bangko, diulang saulang lai, panjapuik kaji nan tingga cako. Jadi, pagi cako kan tagantuang kaji ko baru. Ha, kito ulang kini. Ha, sehat ibu-ibu, bapak-bapak. Kito lanjuikan kaji awak tadi pagi, orang yang paling baik adalah yang paling baik. Kurang aja. Ini kan? Nah, ini. Para jemaah yang terhormat, mengenai akhlak itu, kenapa tidak disamakan dengan moral? Moral itu berasal dari bahasa Inggris. Orang bermoral belum tentu berakhlak. Orang berakhlak pasti bermoral. Nah, karena apa? Akhlak itu berasal dari bahasa Arab. Ya kan? Akar katanya khalaqa, yakhluqu. Nah, dia bisa berubah kata kerja itu menjadi kata benda. Kalau Allah, khaliqun, pencipta. Kalau kita, makhluqun, yang diciptakan. Nah, orang yang berakhlak adalah orang yang sebagai makhluk hubungannya baik dengan Khalik. Ini bukan perkara dia beragama Islam. Seseorang yang menghambakan diri kepada Khaliknya, Allah, maka dia akan berakhlak. Ambo kutiko di pasantren dulu, Pak, itulah pasantren satu-satunyo di Sumatera Barat dulu nan mampalajari palajaran SMA. Barek, Pak. Ado palajaran nan tak masuak di utak ambo, namonyo aljabar ciek, ilmu ukur ciek. Kalau lah itu masuak guru tu ka dalam kelas, ambo lah bantuak ibu-ibu mandanga kaji ko lah lalok tu. Tak masuak di pangana ambo tu. Nilainyo di rapor tu 4, merah. Nah. Tapi kalau baraja kaum muslimin, tafsir, ilmu tafsir, hadis, mustalah hadis, fikih, usul fikih, ya kan? Sampai saya kelas 7, Bapak-bapak, itu tarang kapalo ambo. Itu mungkin ndak ditakdirkan ambo jadi insinyur, jadi dokter. Waang jadi mubalig sajolah. Walaupun ndak sampai ang kuliah nanti, waang ka nyo undang dek urang kama sajo kecek Allah. Iya kan? Nah, iyo, Pak. Tapi sajak masuak YouTube ko. Iya kan? Kama sajo nyo undang dek urang. Lah gaek lo mangko viral. Udah, udah, Pak. Atau, jadi itu takdir Allah ka ambo. Namun masih takana di ambo kini, Pak. Iya kan? Antara makhluk dengan Khalik, ini ilmu ukur ya, sama dengan dua titik dihubungkan oleh satu garis. Kalau titik yang satu, itunya dia makhluk, semakin mendekat kepada titik yang satu lagi, maka garis penghubung tadi akan semakin lurus. Kalau titik itu semakin menjarak, mako garisnyo tu pencong-pencong. Ndak bisa luruih. Ya kan? Jadi, orang yang mendekatkan diri kepada Allah, itulah orang sebenarnya nan diarokan untuk berakhlak baik. Di urang kalau macam-macam karajonyo, Pak, bia salat nai nyo, bia baagamo Islam nai nyo, tapi karajonyo nan dilarang Allah se. Maka hatinya tidak dekat dengan Allah. Nyo ndak maraso dipandang dek Allah tu. Jadi, bak kato inyo se mangarajoan sasuatu tu. Nah, prinsipnyo ciek se lah nyo. Ah tu, nan ijuak-ijuak, nan tali-tali, nan isuak-isuak, nan kini-kini. Kutiko awak bajabatan ko dibayia dulu. Urang lah co itu sadonyo. Kok masuak narako kali basamo-samo, cek. Ah, tu. Nyo buek kasimpulan model itu. Iya kan? Itu perkataan mulut. Ka mati se manusia ko, Pak, saingkar-ingkarnyo alun masuak narako lai. Ka mati sajo manyasa. Minta baliak ka Allah. Ya Allah, sebab yang dilihatnya alam gaib, doso-dosonyo nampak. Seperti Fir'aun, Bu, ketika timbul tenggelam di dalam laut itu, ingin rasanya dia lagi bertuhan kepada Allah. Tapi ndak dipadia dek Allah, bah, nyo masuakan dek malaikat lumuik ka dalam muluiknyo. Iya kan? Sehingga ndak bisa nyo mambaco la ilaha, waang ndak biaso mambaco iko doh, kecek Allah. Maka kamu ndak akan baca ini mengakhiri hayatmu. Lah sadonyo urang mati dalam lauik tu, Bu. Fir'aun 7 hari mangko mati. Padahal lah panuah paruiknyo dek aia. Ah, begitu Allah menyiksanya dulu. Mayatnya tidak dihilangkan, ditulakan dek ombak ka pantai. Kemudian dipungut, diawetkan, sampai sekarang masih ada. Ambo mancaliak di fotonyo sajo, sabab ndak ado pitih ambo ka pai ka Mesir tu. Ado fotonyo di buku Agus Mustafa, ya kan? Firaun tu kapalonyo panjang, Pak. Kateh ka bawah panjang tu, ah. Badan agak kuruih, iduang bengkok. Ya kan? Ha. Kecek ayah ambo dulu, takana dek ambo ayah ambo lai. Urang kalau bengkok iduangnyo dalam tu mada tu, cek. Patuiklah Firaun ko mada. Iduangnyo bengkok. Jadi kalau ado bawahan apak, anak buah apak, nan mada, caliak se iduangnyo. Tu Firaun. Ya kan? Jadi sampai sekarang mumi namanya, dia masih ada, diawetkan. Untuk apa? Untuk contoh. Apa kata Allah kepada kita? Ini raja yang sangat berkuasa dulu. Yang banyak membunuh anak laki-laki. Yang memusuhi Rasulullah. Yang menjadikan Rasulullah terusir dari negerinya, pindah ke Palestina. Ah, ini akibatnya, kata Allah. Ya kan? Nanti dia akan masuk neraka. Jadi, bia baagamo Islam, urang bia taat, salat, Bu. Tapi bacampua sajo nan halal, nan haram di iduiknyo, itu urang ndak takuik jo Allah tu, ndak dakek atinyo jo Allah. Orang yang dekat dengan Allah itu ada bisikan untuk mengerjakan yang buruk, tapi ndak jadi. Allah maliek je. Ha. Ado lo kayakinan urang lai. Kalau urang maliek, bisanyo kaduan awaknyo tangkok. Tapi kalau di Allah nampaknyo aniang sajo je. Nah, itu dasarnyo nyo ambiak jo punyo urang. Ndak takuik ang di Allah, lai. Tapi Allah tu ndak ado managahan lai, kutiko maambiak tu nyo padia sajo je. Benar begitu Allah itu, benar. Tapi kita seperti layang-layang dibikin. Di Pasaman ko masih ado ndak pemuda awak, Pak, nan mambuek alang-alang danguang? Ha, itu manggeahnyo, Pak. Kalau di tabangan malam hari ndak ujan, ha, manggeah. Bangko bisa citunyo. Partamo karateh rancak. Nan kaduo bingkai balan. Nan katigo taraju tapek. Nan kaampek angin nado. Nan kalimo banang panjang. Nan katujuah ado urang manjuangan. Baru melejit layang-layang tu. Tapi kutiko di ateh tu nyo lupo. Ba mangko amannyo tabang, ya kan? Karano angin sepoi-sepoi. Pidek nyo lupo nyo lah tinggi, ndak tampak dinyo nan bawah, macam-macam sakarajonyo, didatangkan dek Allah istidraj. Ombak badantuang, angin baseru, guruah patuih badantam-dantam, ujan turun kilek lah tibo. Taraju putuih, bingkai patah, karateh cabiak, ikua diparotai urang, banang panjang putuih, manampiak tibo di bawah. Ado ndak urang kiro-kiro sabalun masuak narako, nan nyo baituan dek Allah di dunia ko? Ado. Tu salah satunyo kini si Sambo. Ya kan? Inyo mangumpuan arato ndak ado lihainyo lai. Tapi ndak amuah Allah mambian. Sabananyo Allah ibo tu agar dia kembali bertobat. Kalau pakaro bertobat, Bapak Ibu, Allah ko ndak pancikik maampunan awak tu. Ah, tandonyo, bacolah surah Ali Imran. "Wasari'u ila maghfiratim mir rabbikum." Bersegeralah kamu mohon ampun kepada Tuhanmu. Kami pezina, bersegeralah bertobat. Kami korupsi, bersegeralah bertobat. Ya kan? Kami berjudi, segeralah bertobat. Kalau kamu bertobat, kemudian kamu isi hidupmu sesudah itu dengan amal saleh, dan tidak kamu bikin lagi dosa yang sama, wa jannatin arduhas samawati wal ard. Aku sediakan untukmu sorga tempat tinggal. Jadi orang masuk sorga itu bukan orang yang taat semenjak kecil. Ya kan? Orang yang telah dapat ampunan, walaupun dosanya besar, dapat ampunan, diubahnya, ndak dikerjakan lagi, diisi hidup ini sampai mati dengan amal saleh. Orang itu disamakan dengan orang yang taat. Masuk surga. Nyo lapor lo dek Allah ka awak, sarugo tu salaweh langik jo bumi. Kita ndak akan bisa mengitari langit dan bumi. Berapa luas langit dan bumi? Kalau dibikin kendaraan secepat cahaya. Berapa kecepatan cahaya ini? 3.300.000 kilometer per detik. Ndak per jam, nak. Pesawat membawa ke Makkah tu 900 kilo sajam. Iya kan? Ah, kendaraan, kalau dipadaman lampu ko, Pak, kan kalam tu, diiduikan baliak, kecepatannya menerangi ruangan itu ndak tangguang capeknyo. Kalau ndak pakai iko ambo, tadanga ndak jauah suaro. Ah, ndak ana mambao listrik, baterai. Ah, dibuek kendaraan sacapek cahayo tu, disuruah mangaliliangi sarugo atau mangaliliangi langik jo bumi, dia akan bisa menyelesaikan 30 miliar tahun. Ha, dibuek kandaraan sarupo itu, 30 miliar tahun baru takaliliangi sarugo dinyo. Kok urang sopirnyo lai mungkin? Urang umua 56 sajo, umua 58 ndak picayo lai, nyo pansiunan urang. Nah, sudah pansiun tu sakik-sakik, sarawa lapang, gaji ndak sagadang dahulu, SPJ ndak dapek lai. Ya kan? Ha. Kaum muslimin, alah manuang-manuang, sapulang karajo, balakek kain saruang. Ya kan? Atau bitu-bitu saja. Akhirnyo sakik-sakik, kok ndak sakik gulo, sakik gilo. Ya kan? Ha, itulah stroke saja. Sudah tu mati. Nah, banyak awak cak itu. Iyo. Jadi, ketika bekerja, berhematlah. Ya. Ado pegawai ko sampai pensiun, Pak, SK-nyo di bank, Pak. Pensiun di bank, Pak. Karano ndak putuih jo utang. Kaum muslimin, ibu-ibu dan bapak-bapak, para jemaah yang terhormat. Jadi, kalau orang berakhlak baik, raso takuiknyo ka Allah semakin dalam. Kemudian, apa saja cobaan, dia tidak mengeluh. Kenapa? Orang takuik jo Allah tu nyo saba. Sabanyo baa? "Wallazina sabaru ibtigha'a wajhi rabbihim." Orang yang sabar mencari ridha Allah. Sabar itu kan orang yang mampu mengendalikan nafsu. Kalau orang ndak sabar, berarti nafsunya tidak terkendali. Maka nafsu itu ada namanya nafsu amarah, ada nafsul lawamah, ada nafsul mutmainnah. Orang yang sabar itu mutmainnah nafsunya. Orang ini diundang oleh Allah masuk surga. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah, fadkhuli fi ibadi, wadkhuli jannati. Diundang masuk surga beserta orang-orang saleh, dikumpulkan beserta nabi-nabi. Ya. Saba sia nan ka ditiru, Ustaz? Kalau saba dek panyakik, tiru Nabi Ayub. Bara lamonyo Nabi Ayub sakik? 17 tahun. Tidak ada doanya minta sehat. Coba bayangkan. Inyo hanyo sabateh curhat. Ka sia? Ka Allah. Nabi Ayub tu tamasuak nabi kayo, Pak. Pamurah. Iya kan? Ah, setan dengki kepadanya. Ayub ko ndak ado nan nyo pikia lai, ya Allah. Nyo kayo. Kalau jatuah bansaik nyo ko, pasti barubah pangananyo. Kecek Allah, ndak, dia itu rasulku, kata Allah. Buliah ambo uji, ya Allah? Buliah. Dirusaklah haratonyo dek iblis dengan izin Allah. Kilang minyaknyo tabaka, ladonyo dipianggang, ya kan? Jaguang dimakan karo, padi dimancik, gudang harato tabaka, tiok manggaleh rugi taruih. Pai ampok, pulang aban, tabayia bali godok, tingga bali katan. Dietong galeh balabo, kiro pokok nan tamakan. Jatuhlah Nabi Ayub itu menjadi orang yang paling miskin, yang semula kaya. Tapi dia semakin taat. Iblis datang, "Ayub, untuak a juo kamu sajik lai, cek. Allah lah banci ka engkau, harato engkau lah habih." Apa jawab Nabi Ayub, Pak? "Alhamdulillah." Itulah orang yang kena musibah, ndak innalillah nyo baco doh. Tapi alhamdulillah. Ndak salah nyo tu, Pak Ustaz? Ndak. Apo se nan tajadi, Allah ndak buliah diupek doh. Alhamdulillah. Nyo larian bini dek urang, alhamdulillah. Ya kan? Babini laki ciek lai, alhamdulillah. Allah ndak buliah diupek. Tapi kalau ndak talok mambaco itu, baco se inna lillah. Tapi Nabi Ayub tu. Apa kata Nabi Ayub? "Iblis, kutiko arato ambo banyak, tabagi wakatu ko untuak maurus arato jo baibadat. Kini arato lah habih, ambo baibadat sajo lai. Banyak wakatu baibadat. Sakutiko arato ado, tapakai untuak maurus arato." Geleng-geleng se Iblis. Lai urang pasti kecek. Apa kecek Allah? "Gagal ambo, ya Allah. Tapi ambo ingin mancubo ciek lai." Rupo Nabi Ayub ko anaknyo padusi rancak-rancak. "Ya Allah, tolong matian anaknyo tu, ya Allah." Anak lah gadih-gadih tangguang tu. Iya kan? Nyo matian dek Allah anak Nabi Ayub tu salapan urang. Iya kan? Ndak baa dinyo. Tibo lo Iblis baliak, "Ayub, lah banyak bana berang Allah ka engkau ko," macam. Ah, kato Nabi Ayub, "Ruponyo anak ko titipan Allah, sampai umua sakitu dititipkan Allah ka ambo. Jadi ambo ndak punyo, ambo hanyo hak pakai. Nan hak punyo Allah. Kini anak ko dari Allah, nyo titipkan ka ambo, umua sakian nyo ambiak dek Allah baliak, ndak ado urusan ambo. Alhamdulillah." Nah, ndak goyang iman Nabi Ayub. Ya kan? Ah, sudah tu, baa kato Allah, "Iyo gagal ambo. Ambo ingin mancubo sakali lai, ya Allah." Manga? "Tolong sakiannyo, ya Allah. Sakiannyo." Sakik Nabi Ayub ko jolongnyo gata-gata sajo tu baraia. Tu mambusuak sarupo gatah kundua. Gatah labu tu, ah. Iya kan? Padiah kalau kanai kain. Sudah tu inggok langau, langau batalua jadi balatuang, jadi ulek. Abih badan tu baulek. Apa kata Nabi Ayub? "Dengan kehendak Engkau saya sakit, ya Allah. Tapi Engkau Zat yang Maha Pengasih dari segala yang pengasih. Saya ndak minta sehat, ya Allah. Cuma mohon saya, jangan hati dan lidah saya sampai dimakan ulat. Kalau lidah dan hati saya dimakan ulat, bagaimana saya berzikir lagi, ya Allah?" Jadi hati jo lidahnyo ndak dimakan dek ulek lah. Kini badan rancak, tubuah sehat, awak atletis, mato tarang. Iya kan? Ah, tapi ndak zikir doh. Lagu Kutang Barendo. Iya kan? Ah, tu lagu. Asa pai baralek, ndak ado nan tak ka manyumbang lagu. Rancak suaronyo. Tibo di musajik disuruah urang mambaco Quran, nyo dek batuak. Itu banyak urang, Pak. Malagu santiang, azan ndak amuah. Nah, ibu, bapak, kalau marasai sakik tu, kemudian bini baliau barampek tigo mintak carai. Dah, iyo, kato Nabi Ayub. Udahlah sakik-sakik cuy ko, ah, pancarian ndak ado lai. Caraian sajolah kami dah. Alhamdulillah, kato Nabi Ayub. Sabananyo carai ka carai ko andaknyo takana di ambo sorang. Tapi ambo ragu. Kecek Allah bergetar aras kalau laki-laki tidak punya alasan untuk menceraikan istrinya. Tapi kini kalian bana nan mamintak. Bapantun Nabi Ayub ko. Ya. Lai dapek dek ibu-ibu pantun Nabi Ayub ko? Ya. Batang tasanda ateh gunuang, urek taunjam ka pitalo, panuahlah bumi di rumpunnyo. Ndak rago dareh kito juluak, kini lah jatuah di tampuaknyo. Alhamdulillah ambo baco. Itu pantunnyo, Ustaz, kok jo baso Minang, yo. Baso Arabnyo ndak dapek di den. Ibu-ibu dan bapak-bapak para jamaah, alhamdulillah, carai bini tigo tadi. Tapi Nabi Ayub mangecek, "Diak, kalian kan mudo-mudo, bro. Kok nyampang sampai dah basuami baliak dih, rancak jo kacang bajunjuang. Taratur buahnyo." Jadi dah, lah. Sanang sudah tu bini, ndak ado Nabi Ayub tu rusuah doh. Ado istri baliau sorang nan setia, namonyo Rahmah, itulah nan marawat. Batambah jo musibah lai, nyo kaduan di urang karajo, ndak buliah tingga di kampuang, takuik panyakik manular, diasiangan ka Gunuang Pasaman tu. Lamo-lamo ndak ado ka dimakan lai. Masuaklah istrinyo ko karajo di pabrik roti. Sakali gajian baru tahu urang. Di-PHK lo lah bininyo ko. Tanpa pesangon. Alah marasai Nabi Ayub tu. Tibo iblis, "Ayub, koko engkau lah diazab dunia dek Allah. Untuak jo taat ka Allah." Apo kato Nabi Ayub? "Semua yang terjadi dari saya kadarullah. Tapi panyababnyo engkau. Engkau nan marusak arato ambo. Engkau nan mamintaan ka Allah supayo ambo, anak ambo mati mudo. Engkau nan mamintaan ka Allah supayo ambo sakik lamo. Engkau nan manyuruahan ka bini ambo mintak carai. Panyababnyo dek engkau, engkau lupo," cek. Lupo ai iblis ko, "Saya ini rasul," cek. Ndak ado rasul nan putuih aso, cek. Ha. Nan putuih aso tu kabanyakan, Pak. Ya kan, pitih lah abih, tim sukses lah kanyang, awak ndak tapiliah, ha, tu banyak ele sudah tu. Sababnyo ndak rasul. Ya kan? Atau, tapi kalau rasul tu imannya luar, engkau lupo, ambo tu rasul. Sekarang Tuhan saya tanpa saya minta akan menyembuhkan saya. Kalua se mato aia dari tanah. Nyo minum dek Nabi Ayub dengan nama Allah. Makin lamo makin gadang mato aia tu. Akhirnya Nabi Ayub mandi. Jatuah-jatuah se ulek tadi. Ya kan? Ndak manjalang sabulan doh barasiah tubuah baliau baliak. Samo jo ibu-ibu sudah pakai badak Avon. Ya kan? Barasiah kulik tu. Ha, bausaho lah nyo baliak. Lah nyo lapeh lah urang ka sawah ka ladang, tu galehnyo lah nyo bukak, kadainyo lah nyo buek lah nan baru. Ndak sampai satahun doh, kayo lah nyo baliak. Nabi Ayub. Ruponyo jandonyo nan tigo tadi, ndak dapek gaji, ndak dapek ganti laki doh. Mintak carai nyo lah. Ya kan? Ndak dapek panggantinyo doh. Apo iyo batigo-tigo ka sinan? Nah, kan? Da, maafkan kami, yo, Da. Sabananyo kutiko Uda sakik, kami rawat andak. Tapi kami lah kilaf, Da, maafkan kami. Ndak dapek suami di kami doh. Tarimo kami baliak, Da. Alhamdulillah. Pado mancari raso baru lo, ambo rancak iko se ambo tarimo baliak. Iko lah tantu di ambo kulikeknyo macam. Kalau apak tu, kecek kau. Sakik den kau usie, mintak carai, kini lah kayo den kau mintak baliak, carai sarumpun batuang kau den buek. Tapi Nabi Ayub tidak. Ndak tatiru di kami tu doh, Pak Ustaz, sasaba Nabi tu. Ha, memang ndak ka tatiru dek awak, Pak. Barek manirunyo. Tapi ado nan ka ditiru, indak urang tu. Tu, tanam-tanaman. Tu, paku. Iya kan? Itulah hebatnyo urang awak, nan nyo makan tu paku. Tapi di urang Piaman namonyo pakis. Mungkin di HP lah ibu danga, baa saba paku ko. Iya kan? Tapi kini lansuang urang nan ka mangecek itu ado siko, ndak malalui HP doh. Adopun paku atau pakih, tamasuak suku banso rumpuik, indak sajo di Minangkabau, sampai ka Jawa, ka Makassar, ka Ambon, ka Kalimantan, taruih ka Brunei Darussalam, terkenal katupek gulai paku. Paliang lamak dicampua jariang, asamnyo asam balimbiang, bungo sambuang konconyo bana. Kok nak tahu jo lamak paku, cubolah ulang maangekan. Tu urang pasisia nan santiang. Nyo campua jo lokan. Iya kan? Ha. Jadi sangaik lamak sayua paku tu. Tapi kecek ibu dokter, kecek apak dokter, paku ko ndak manganduang gizi. Sanasib bana jo cubadak, manganyang indak bavitamin. Jadi, kalau awak lah sakik asam urek, rematik, saraf terjepit, jan dilantaknyo gulai paku. Lantak tu ndak kasa gitu doh, Pak. Dari bahaso Inggris tu, lunch. Hanyo tambah dek urang Pasaman jo tak. Ha, lantak jadi. Tapi walaupun paku tu ndak bavitamin, ado nan ka ditiru. Apa? Kesabarannya, kegigihannya melawan segala musibah. Urang Piaman manyabuik struggle for life. Yakin, gigiah, picayo diri. Kacang panjang, kacang kedele, kacang boncih, kacang tanah, tu suburnyo di ateh tanah hitam. Diagiah lo pupuak tu. Disiang. Tapi kalau paku ndak. Ndak dapek di tanah hitam, di tanah merah jadi juo, di salek batu inyo iduik, di puncak karumbuik karambia tumbuah subur. Lai ka namuah di ateh atok rumah bagonjong ijuak, paku tu tatap iduik mewah. Walau manjadi pengembara, iduiknyo indak manyeso, makannyo mancari surang, pantang manggaduah urang lain. Satantang gigiah jo gagah, caliaklah parjuangannyo. Walau dialang dirintangi, baluka maambek paneh, angin pun ndak dapek lalu, dek ulah angkuah kayu gadang, inyo mampu batahan iduik di bawah bayangan kasombongan. Baru kapatang kanai sabik, pagi cako dilanyau kabau, siang diempok kayu mati, sainggo punah tingga tunggua, pagi bisuak tuneh mancogok, sapakan lah rimbun pulo. Paneh batahun ndak ka baa, diparun alun ka abih, antah kok urek nan tacabuik, salagi rumpun ndak binaso, nan paku bapantang mati. Kok sasaba tu pejabat, Pak, ndak ka korupsinyo. Tapi nyo ndak saba. 5 tahun kini ko aja. Bisuak kok ndak tapiliah lai, ceh. Hanyo tutuah nan tak punyo inyo, samo jo urang buto manjabik rumpuik. Ya kan? Masuak rajuik sadonyo. Ya kan? Atu ndak saba. Aco ibu ulang baliak apo tadi? Curito klasik paku tadi. Baco sajak dari pangka tadi. Ndak bisa doh? Nah, tu kan ndak nabi tu doh. Dan tidak manusia. Kalau sesabar itu kita berumah tangga, apapun angin yang menimpa, mencoba kita hidup bersuami istri, ya kan? Istri akan sabar, suami akan sabar. Diak, uda kan maojek dapek karajo. 30 ribu dapek pitih salain dari bali minyaknyo, Diak. Kito bali se nasi uduk yo, ndak baa doh Da. Walaupun pagi makan sore tiada, baju satu kering di badan, asalkan abang setia kepada saya, saya rela hidup seperti ini. Ah, itulah istri yang sabar. Suaminya akan tenang itu. Ndeh Da, pabilo kito ka kayo, caliak lah urang lah mambuek rumah rancak, baoto baru. Uda 30 ribu dapek pitih sahari. Baju se ndak ka batuka, ko do baun awak baun kambiang, ceh. Alah luko suami tadi diagiah lo cukonyo. Ya kan? Jadi ibu-ibu, tenangkanlah hati suami. Di zaman Rasulullah ada perempuan sudah dijamin masuk surga deh. Nyo kecek ka anaknyo dek Nabi, ka Ibu Fatimah. Iya kan? Kawan engkau tu masuk surga macam. Taheran Fatimah lah. Untuk itu bakunjuanglah nyo ka rumah kawannyo. Lai di rumah, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam. Ado kaba gambira ciek, kawan." "Ah, kecek ayah ambo Rasulullah, engkau itu nanti penduduk surga," cek. "Alhamdulillah," cek. "Nan ka ambo tanyoan, apo amal engkau nan istimewa?" cek. "Ndak ado doh, biaso-biaso se amal ambo nyo," cek. "Cuma ado ciek," cek, "ah, satiok ka mamasak, ambo kecekan ka suami ambo dulu, Da, a nan ka lamak ari kini di Uda, Da?" Acu itunyo ka suaminyo. Nan ka lamak tu ndak nan maha balinyo doh. Iya kan? Ha. Nan sasuai jo Jo lidah, samalado tanak jo talua puyuah, itu se samba ciek. Sanang ati urang. Samalado bauak jo taruang, sanang ati urang. Iya kan? Ha. Kemudian nyo linyak se lado jo cobek tu, ha. Nyo agiah bawang matah, nyo agiah asam kapeh. Lamak makan. Jadi yang enak itu bukan yang mahal. Ah, ibu-ibu lai ado saperti itu, tiok ka mamasak batanyo ka uda dulu, "Ah, samba nan ka lamak dah," lai ado. Ibu Fatimah ko ka turun dari rumah tu, di ateh meja makan nampak dinyo cambuik kusi Effendi ko. "Ko untuak a cambuik ko, kawan?" "Jadi suami ambo ko ambo unian makan taruih, ambo caliak suoknyo turun naiak. Beko sudah makan ambo tanyo, lai lamak samba Da? Kalau indak, cambuiklah ambo jo cambuik ko." Ha. Ah, kabanyakan ibu-ibu di Baso, di kampuang ambo ndak situ doh. Makan se lah nan ado tu, bara uda magiah pitihnyo, cek. Ya kan, mamiliah lah samba, kayak, cek. Ya kan? Sudah ndak hormat ka suami, badoso lo lai. Ah, itu. Ya kan? Jadi, kaum muslimin, para jemaah, untuk mempertahankan rumah tangga bahagia itu, masing-masing kita harus sabar. Bagaimanapun qadarullah yang ditakdirkannya untuk kita. Nah, sudah tu, kalau ingin dapek reda Allah lai, balehlah nan buruak jo nan baiak. Iko ko memang barek ko. Nabi nan ka bisa tu nyo, Ustaz, urang biaso bisa kalau ambo. Ado Nabi Yusuf, tu baliau anak angkek dek Perdana Menteri Mesir. Diambiak dulu kutiko umua 11. Istri Perdana Mesir ko rancak, namonyo Zulaikha, umuanyo 15. 4 tahun tuonyo dari Yusuf. "Kito jadikan anak ko anak angkek yo, Diak, awak ndak baranak." "Iyo, Da." Kutiko Nabi Yusuf ko lah baumua 20, ibu tu baumua bara? 25. Perdana Menteri tu ndak gagah doh. Yusuf ko gagah, barubah sayangnyo. Ndak sayang ka anak lai doh, sayang ka laki-laki. Ha. Kan lai tabayang dek ibu, kutiko ibu gadih tu, baa sayang ka laki-laki nan katuju dek awak tu. Ya kan? Den ambo takana sampai kini. Kejadian itu, Ustaz, bacolah Quran, surat Yusuf. Kalau curito Nabi Yusuf, ndak sulik mancari dalam Quran tu. Nyo ciek surek sajo. Surek, kalau curito Nabi Musa, ado dalam sakalian surek, bah, carilah. Iya kan? Tapi curito Nabi Yusuf khusus di dalam surek Yusuf. Bagaimana ibu tadi menyatakan cintanya kepada Yusuf? "Walaqad hammat bihi wa hamma biha." Ibu tu dalam cintonyo ka Yusuf. Yusuf apa, Ustaz? Yusuf ko malaikat atau urang? Urang. Ibu angkeknyo ko sabana rancak lo, ndak ado urang di Pasaman ko sarancak itu doh. Ha. Akan ati ka inyo. Wa hamma biha. Ah, itu curito Al-Quran. Yusuf juga dalam cintanya kepada Zulaikha. Tapi terjadikah perzinaan? Tidak. Karano Yusuf ko diingekan dek Allah. "Laula ra'a burhana." Sekiranya Yusuf tidak melihat kebesaran Allah, terlanjurlah dia berzina. Ya kan? Kalau caro di awak urang Minang, Sui, waang ka jadi nabi atau ka jadi kuciang aia? Betul? Di urang awak kan batukai namo ko. Ya kan? Di Pasaman ko pernah Yusuf jadi bupati, ndak? Ya kan? Ka jadi nabi ang atau ka jadi kuciang aia, cek. Di kuciang aia ko ndak elok parangai rupo tu. Ha. Ha, mundur Yusuf. Nyo mangecek ka ibu Zulaikha ko, "Bu, baa parasaan ibu ka Yusuf?" Yusuf baitu lo ka ibu. Tapi karajo awak ko salah, Bu. Ibu basuami, nikah jo anak angkek buliah kalau suami ibu lah maningga. Ndak dilarang nikah jo anak angkek, jo mandeh angkek. Labiah-labiah kito samo cinto, tapi ko karajo awak salah. Saba sajolah ibu dulu, mundurlah ibu, ambo mundur lah, ceh. Nyo bae bapantun dek Nabi Yusuf ko. Ya kan? Luruihlah jalan Payokumbuah, timbangan di Tanjuang Pati, kok lai ati samo sungguah, kariang lautan kito nanti, ceh. Pabilo lauik ka kariang ko, Suih, tiok ari batambah gadang ombak. Waang pandia malaki den kan ndak ado doh kesempatan di awak ko, kecek Zulekha. Zulekha dikuasai setan. Kok Yusuf nan kini tu, ah, nyo sanduak gulai abuih ko. Yusuf ko mancaliak galagat nan tak baiak, lai larinyo ka pintu. Nyo kaja dek Zulekha. Dapek bajunyo di balakang. Sadang mamacik baju tu, tibo suaminyo. Rupo suami ko lah badatak jo atinyo, Bu. Tapi atinyo lapang. "Hei, ma bakaja-kaja bana kalian ka pintu, meledak kompor," kecek. Iya kan? Nyo kompor Zulekha ko nan maledak. Adek niaiknyo ndak kasampaian, timbua dandamnyo. Apo balasan nan ka Uda agiahan ka anak angkek awak nan jahek? Salamo Uda pai ambo nyo gaduah se. Kalau ndak pulang Uda tadi lah nyo parkosa ambo, ceh. Masuak ka pinjaro nyo Da, ceh. Rupo ado anak ketek dalam buaian mangecek anak ko. "Tuanku Rajo, Tuanku Menteri, jan picayo dulu. Ambo mancaliak bana kajadian ko," ceh. Tu takajuik rajo ko, anak ketek dalam buaian mangecek. Ah, katonyo, "In kana qamisuhu qudda min qubulin fasadaqat wa huwa minal kadzibin." Kalau baju Yusuf robek di dada, dia yang salah. Laporan istri tuan benar. "Wa in kana qamisuhu qudda min duburin." Tapi kalau baju Yusuf cabiak di balakang, fakazabat, istri tuan nan pambohong, wa huwa minas sadiqin. Yusuf yang benar. Dek menteri tu lah nampak sajak tadi baju Yusuf cabiak di balakang. Ah, katonyo ka bininyo, "Wastaghfiri li zambiki." Cepatlah minta ampun adinda kepada Tuhan. "Innaki kunti minal khatiin." Engkau termasuk orang yang bersalah. Mandanga istrinyo disalahan dek menteri ko, Yusuf manunjuak, "Pak, indak ibu se nan salah doh, Pak, ambo salah. Kalau ndak ambo layani cinta ibu ko tu ndak jadinyo tu." Iya kan? Tapi ambo kanai ati lo ka istri Apak ko, lah kilaf ambo. Supayo aman masuak se lah ambo ka pinjaro, Pak. Sabab Apak acok lua dinas kalua daerah. Kok indak pai lo Apak tu ndak ado SPJ doh. Nah, kato rajo ko, kito tutuik rasio ko yo ibo, anu, malu. Tapakaik manutuik rasio ko supayo urang lain jan tahu. Kironyo mandeh anak ketek nan mangecek tadi mandanga di baliak pintu. Urang padusi ko kalau ado curito nan ganjia kan ndak sampai atinyo, ndak manyampaikan ka kawannyo nah. Ah, dari muluik ka muluik, dari muluik ka muluik. Ah, "Kak, itu kajadian kini ah. Lai mandanga, Kak?" Nah, itunyo sampai lo ka nan lain. Oh, lah jadi rahasio urang banyak. Malu Zulekha ko. Nyo kecek ka suaminyo, "Tangkok-i urang nan pagunjiang nan ambo ko dah." Ndak rancak kekerasan kito lakukan. Kito baleh nan elok, nan buruak ko jo nan elok, Diak. Baa caronyo dah, undang ibu-ibu nan mampagunjiang dinda tu pulang, bara urangnyo, cek. Ado 18 urang dah, cek. Ha. Undang pulang buek makanan nan lamak. Bali dendeng batokok di muko Hotel Arumas, cek. Ya kan? Kironyo makanan ko iyo lamak, tapi padeh. Ah, kato ibu-ibu nan 18 urang. Ibu-ibu ko, ah, sudah mampagunjiangan urang, diundang urang makan ka sinan. Iyo ndak bautak doh, pai lo ka sinan. Dek padeh, ado buah-buahan, Bu? Ado, kecek Zulekha. Nyo agiah ciek surang buah-buahan, nyo agiah pisau. Minhunna sikin. Setiap ibu-ibu tu satu buah-buahan, satu pisau. Sadang asyik mangubak buah-buahan tu, Yusuf dijapuik ka pinjaro, disuruah bapakaian rancak, disuruahnyo malinteh ka muko ibu-ibu tu. Falamma ra'ainahu, saya ulang, ini Al-Quran, Pak. Bukan curito karang-karang. Tatkala mata mereka melihat Yusuf, akbarnahu, gadang angok ibu-ibu tu sadonyo. Yusuf tu gagah, terpesona ibu-ibu tu. Akibatnya, wa qatta'na aidiyahunna. Tanpa disadari, tanpa terasa sakit, jari mereka, mereka potong, ndak buah-buah lah. Nyo bitu jo. Iya kan? Mangecek je leh. Ma haza basyaran? Iyo manusia sagagah ko? Illa malakun karim, ko malaikat ko, mah ndak urang ko. Akhirnya putus jarinya ke bawah. Bahasa Arabnya qatta. Wa qatta'na, ba mangko wa qatta'na, sadonyo ndak ado nan laki-laki padusi. Wa qatta'na, memotong mereka perempuan itu, jari mereka. Jatuah. Bara gagah Yusuf tu. Kan ado apak nan pamain tenis, kan ado sarawa apak singkek, atu sarawa qatta' namonyo. Bahaso Arab tu, tanyolah jo ustaz gua. Sarawa qatta'. Hurufnyo kaf, ta, ain. Tapi dek urang awak dituka jo o. Kotok. Ndak kotok doh, qatta'. Lah, Zulekha mangecek lai. Bu, ibu alun sampai 10 minik maliek Yusuf. Ndak tahu ibu jari ibu lah putuih tu. Caliaklah jari ibu, cek. Baru takajuik. Darah lah mailia sajuruik, jari putuih sarueh. Kok sorang ndak baa doh, ka-18-nyo. Bara gagah Yusuf tu. Iya kan? Bu, jan sembarang mangecek sadang ka tibo ndak. Mangecek siang caliak-caliak, mangecek malam agak-agak. Jan ditambah-tambah bumbunyo. Kalau bakanai ati ambo iyo ka inyo. Tapi ambo ndak batapuak sabalah tangan doh, Bu, lai baitu ah, kecek. Cuma Yusuf ko imannyo dek tinggi je. Akhirnyo ibu-ibu banyak tu minta maaf. Bisa ndak urang biaso mambaleh nan buruak jo nan baiak? Bisa kalau ambo. Jadi kalau ingin dapek rida Allah, aman di dunia, aman di akhirat, jan pandandam ka urang. Lai ka namonyo ambiak laki awak. Ambo kan kabatulan laki-laki, bah. Kalau padusi lah ambo, Bu, ah, nyo ambiak dek urang suami ambo, ambo basyukur. Bab itu, nan biaso awak se nyo pelosoh sorang, kini lah ado nan jalan. Iya kan? Ini baru, iya kan? Kan aman awak? Ndak awak sorang tu mamasak ninyo lai doh, mancuci kain. Ado bininyo ciek lai. Iya kan? Jadi balehlah nan buruak jo nan baiak. Kalau mampu awak baitu, baa? Ulaika lahum uqbaddar. Mereka itulah yang dapat tempat yang baik di sisi Allah. Di dunia inyo aman, di akhirat masuak sarugo. Maaf ibu-ibu, bapak-bapak, ananda ambo tadi mangecekan pukua 5, ko lah lewat lo saparampek. Mudah-mudahan pertemuan kito subuah jo kini. Kalau ado apak ibu tadi nan ka lapangan, ka Pauah, Anak kito jo masyarakat dan urang nan mawakafkan tanah, kito mambangun pesantren Bahrul Quran. Iya kan? Untuk itu diharapkan kita semua, katanya tadi belum ada pesantren di Pasaman Lubuak Sikapiang ko. Kini ada, ya kan? Dan biayanya tidak mahal, 2,5 miliar. Itu pitih nan ka dicari. Ya kan? Mudah-mudahan ibu-ibu ikut berpartisipasi, karena anak cucu kita nanti menjadi ahlul Quran. Santiang baco Quran. Kalau ada di antara anak cucu kita itu yang anak atau cucu kita, nanti ibu dan ayahnya akan dipasangkan mahkota emas oleh Allah di dalam sorga. Untuk itu, mana lai rasaki diagiah Allah, bagi-bagilah untuk pesantren awak tu. Amin. Kalau ado nan salah, Bu, tu dari ambo. Ka Allah ambo minta ampun. Subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Kalau salah ka ibu jo apak, ambo minta maaf. Lai diagiah maaf ambo tu, ah. Ambo tutuik lo lah jo pantun yo. Sabab Ristawardi itu ciri-cirinyo. Dima latak jalan ka Guguak, dakek Pasa Padang Lua. Sungai Tanang jo Bukik Tinggi, tasabuik aianyo janiah. Dima cako pintu ka masuak, sinan lo ibu ka kalua. Lah ambo lapeh jo ati nan suci, jo muko nan janiah. Ha, pailah lai. Assalamualaikum warahmatullahi.